de la Amistad. En el día de la fogata hay cantos, pues llegó otra vez. ¿Qué esperan, compañeros? ¡Canten! La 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 la. La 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 la. No todas las criaturas celebrar como ustedes. Sí, los dragones no celebran festividades de ponis. ¡Claro que sí! Yo adoro la víspera de la fogata. Se trata de amigos, de regalos, de familia y de regalos. Y además se trata de olvidar las diferencias para unirnos todos, como los ponis terrestres, los pegasos y los unicornios lo hicieron en la primera festividad. ¿Por eso pusiste el fuego de la amistad en la punta del árbol? ¿Para que eso nos recuerde su unión? Porque es 20% más genial. Este es mi día favorito del año. No es que no me gusten los demás. Los martes son geniales. Yo no gustar cuando comenzar vacaciones. 2 semanas completas sin clases. ¿Cómo va a sobrevivir Ocelus? Todos disfrutarán el tiempo libre para ir a casa con su familia, a celebrar sus propias tradiciones. ¡Atención todo el mundo! La escuela cierra oficialmente. ¡Felices fiestas y nos vemos después de vacaciones! Y para los que vayan a viajar fuera de Ecuestria... Sí, ¿no se preparan para salir? Si se les llega a ir el tren, será una larga caminata. Vayan a empacar y los llevaremos a la estación. Ojalá se sea maravilloso. Querer ver a mi familia. Es la nueva corbata de moño que quería, ¿verdad? Tendrás que esperar para ver. Voy a esperar, pero mientras tanto voy a sacudir.